Hello viewers, once again apni sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video ko welcome kura janai di ase. Joa kali 17 of February 2025 din te mohan laga neighboring state Arunachal te Arunachal Church Forum khan pra Arunachal Pradesh Freedom of Religion Act 1978 ke oppose kuri kena 8 hour hunger strike thaka mohan sob pra huni kena ahi ase. To aji laga video te Arunachal te thaka Christian khan pra etu laga act ke kile against kuri ase, aro judi etu laga act tu Arunachal te implement kurishe koile Naga manu khan mohan ke bi effect hobole ase na nai, etu opor te ekta duita kotha koi kena jabo. 1978 te Arunachal te BJP government thaka time te under Chief Minister of PK Dhangad Arunachal Pradesh Freedom of Religion Act 1978 to pass kura thakishe. Enaka pass kura time te October 25, 1978 te President pra bi agree kura thakishe. Aro etu act pass kura tu hoile to prohibit religious conversion by force, inducement or fraudulent means. Aro judi etu act violate kura khan tu hoile 2 years imprisonment te jabo aro rupees 10,000 tu fine khabo koina pass kura thakishe. Enaka pass kurile bi for 46 years etu act tu hoile dormant te thakishe, khomai kena thakishe, bhal pra implement nokuri kena. To etu act tu Arunachal te kile bhal pra implement kura nai koile to one reason tu ekta enaka ase ki 1979 te Arunachal Church Forum koi kena form kurishe. Enaka form kuri kena etu act ke oppose kura nimite Arunachal state government pra etu act tu bhal pra implement nokura thakishe. Aro ekta reason tu Arunachal te etu time te bi Christian manu khan bishi thakishe. To judi etu laga act tu pass kurishe koile to Christian manu khan laga vote tu napabo koi kena bhabana kura pra etu act tu hoile pass nokuri kena thakishe. To ajikali majote Arunachal state ruling government BJP under the Chief Minister of Pema Khandu pra etu act tu hoile revive kuribole kosis kuri ase. Enaka hoa pra joakali etu ko oppose kuri kena Arunachal Church Forum khan pra alag alag Arunachal laga jaga te hunger strike tu thaka mohan sob pra huni kena ase. Etia etu act tu hoile 46 years nimite khomai kena thaka tu kinika revive hoise. 2022 te Arunachal te thaka ekta advocate Dembo Damin pra PIL Guwahati High Court te file kura thakishe. Tai pra etu file kura tu hoile to protect indigenous faith and belief nimite file kura thakishe. Enaka file kura piche te Guwahati High Court pra 6 month majote etu laga act formalities tu hoile bonabole koa thakishe. To etia Arunachal te thaka BJP government pra etu act tu hoile revive kuribole kosis kuri ase. Enaka hoa nimite age te koa nisna joakali hunger strike tu thaka mohan sob pra huni pai ase. Etia mohan janibole ki ase koile to Arunachal te religions tu enaka ase: Christian, Hinduism, Tibetan Buddhism, Donyi Polo. Donyi Polo mane nature worshippers, like sun ke, moon ke worship kura khan ke Donyi Polo koi, aro Muslim khan ase. To enaka thaka pra, especially indigenous religion manu khan pra, judi etu act tu implement kura nai koile to Christian population tu bishi hoi jabole ase koi kena etu laga fear pra PIL tu file kura thakishe, aro etu act tu hoile Arunachal te revive kuribo lage koi kena koi ase. Aro ekta reason tu hoile Arunachal te 2011 census hisab te Christian population tu hoile 30.26% ase. To rapidly Christian population tu Arunachal te bishi dangor hoi jai ase. Etu nimite etu act tu hoile implement kuribole lage koi kena etia Arunachal state government pra etu act tu revive kuribole kosis kuri ase. Hoile bi Arunachal Church Forum khan pra etu ke oppose kuri kena kotha koi ase. Tahan pra koi ase ki constitution te freedom of religion ase. Aro especially Arunachal hoile ekta peaceful jaga ase. Tate conversion tu hoile by force nohoile inducement or by fraudulence mean eku nai. Etu pra kile state government pra nohoile dusra manu khan pra, especially bahar manu khan pra Arunachal laga peaceful environment tu kile bhangabole kosis kuri ase, Arunachal tu kile divide kuribole mon ase koi kena ACF khan pra oppose kura ekta ase. Aro ekta tu ki ase koile tu ACF khan pra koa hisab te etu act pass kurise koile tu moikhan ki laga dhorom follow kuribole mon ase, DC ke report kura piche te eneka moikhan ekta ekta dhorom tu hoile follow kuribole paribo. To enaka hua pra freedom of religion ase, to moikhan kun laga permission bi nalage, moikhan kun religion ke follow kuribole mon ase, follow kuribole paribo koi kena SCF khan pra etu ke oppose kura thakise. Aro ekta tu hoile shifting of blames. Shifting of blames mane ekta enaka thaki, you are innocent till proven guilty. Mane moikhan toh, moikhan guilty, etu tu proof noha tak toh hoile moikhan innocent ase, ena koi ase. Hoile bi ajikali laga dunia te etu blame tu hoile shift kuri kena ase. Like, you are guilty till proven innocent. Mane, moikhan guilty nai koi kena moikhan laga innocent tu proof kuribo lage. To etu shifting of blame tu hoile etu laga act under te ahibole ase, enaka koi ase. Etu pra etu act ke oppose kura koise. Aro kunba speakers khan pra koise ki Arunachal Pradesh Freedom of Religion Act 1978 te freedom tu mention kuri kena ase. Hoile bi jodi etu act tu implement kurise koile tu freedom tu nathakibole ase koi kena tahan pra etia thake state government pra Arunachal Pradesh Freedom of Religion Act 1978 revive kuru koa ke monjur noha moikhan huni pai ase. So viewers, apna khan ke etu act tu ketia implement kurise aro etu implement kura piche te Arunachal state te etu act tu for 46 years dormant hoi kena thakise. Etu laga opor te kile etu act tu dormant hoi kena thakise apna khan ke koi dise. To ajikali majote 2022 pra shuru kuri kena Guwahati High Court te PIL file kura piche te etia Arunachal State Government pra kile etu act tu revive kuribole kosis kuri ase koina apna khan ke aji laga video pra janai di ase. Etia viewers, moikhan sob pra bhabana kuribole, jodi Arunachal Pradesh te nohoile dusra moikhan laga neighboring state te etu act tu implement kurise koile toh Naga manu khan moikhan ke effect hobole ase na nai? Moi laga hisab te etu effect hobole sure ase. Kile koile etu laga act hisab te conversion tu nathakibo lage enaka koi ase. To Christian teaching te moikhan laga main priority tu hoile go and preach. Ishwar kotha na pongcha jaga te jai kena Ishwar kotha pongchai dibi koa tu hoile. Etia jodi Arunachal Pradesh te etu act tu implement kurise koile toh moikhan laga Naga missionaries khan, Naga preachers khan, Naga pastors khan, reverend khan Arunachal state te jai kena moikhan preach kuribole paribo nai? Moi laga hisab te naparibo nishina lagi ase. Etu pra moikhan ke indirectly, directly etu act Arunachal Pradesh te implement kurise koile toh moikhan ke bi effect hobole ase. Etia so far India te etu act implement kura tu hoile 11 states ase. Nagaland government pra tu hoile etu act ke tu hoile moikhan monjur nohoa ekta ase. Hoile bi etia koa nishina moikhan laga neighboring state te etu act tu implement kurise koile toh moikhan laga religion belief hisab te go and preach tu hoile moikhan jaga napabo nishina lagi ase. Etu pra viewers, aji laga video te Arunachal khan ajikali kile Arunachal Pradesh Freedom of Religion Act 1978 ke against kuri kena, specially Arunachal te thaka Christian manu khan dukh pai kena thaka aji laga video pra moikhan sob pra janibole enaka share kuri di ase. Etu pra moikhan sob pra niju niju laga prayer te Arunachal te thaka Christian manu khan bi remember kuribole aji laga video pra viewers khan apna khan ke janai di ase. Thank you everyone for watching my video.